The same may be said, no doubt, of anglers who forget their fishing rod. Anglers are generally said, I do not know with what justification, to be the most imaginative of men. And the man who is inventing magnificent lies on the journey to home after a day's fishing is bound to be a little absent-minded in his behavior. The fishing rod of reality is forgotten by him as he daydreams over the fates of the fishing rod of utopia. His loss of memory is really a tribute to the intensity of his enjoyment in thinking about his day's sport. He may forget his fishing rod as the poet may forget to post a letter, because his mind is filled with more glorious matters. Absent mindedness of this kind seems to me all but a virtue. अब आइए हम इसका उर्दू में ट्रांसलेशन करते हैं. द सेम मे बी सैड, सेम चीज़ कही जा सकती है. नो डाउट बिला शक के ऑफ एंगलर्स, माही गिरों के ताल्लुक़ से. हु फॉरगेट देयर फिशिंग रॉड्स, जो भूल जाते हैं अपने माहीगीरी लाठियों को. यानी फिशिंग रॉड्स मीन होता है एक डंडा होता है जिससे वो मछलियों का शिकार करते हैं. एंगलर्स आर जनरली सैड, माहीगीर, एंगलर्स मीन्स माहीगीर. माहीगीर आम तौर पर कहते थे या कहते हैं, आई डू नॉट नो, मैं नहीं जानता हूँ, विथ वाट जस्टिफिकेशन की किस जवाज़ के साथ, टू बी द मोस्ट इमेजिनेटिव ऑफ मैन, कि वो तख़य्युली आदमी होते हैं. टू बी द मोस्ट इमेजिनेटिव ऑफ मैन यानी आदमियों में से सबसे ज़्यादा यानी तख़य्युली आदमी होते हैं. एंगलर्स आर जनरली सैड, माहीगीर आम तौर पर कहे जाते हैं, आई डू नॉट नो, मैं नहीं जानता हूँ, विथ वाट जस्टिफिकेशन कि किस जवाज़ के साथ, कि वो आदमियों में से सबसे ज़्यादा तख़य्युल वाले आदमी होते हैं. एंड द मैन हु इज़ inventing magnificent lies on the journey to home after a day's fishing. और आदमी जो कि गढ़ रहा होता है शानदार झूठों को सफ़र पर अपने घर के लिए मछली मारने के दिन के बाद, इस बाउंड वो श्योर होता है, वो लाजिम होता है, टू बी a little absent-minded, कि वो हो थोड़ा सा भूलने वाला, in his behavior, अपने कामों में या अपने बर्ताव में. The fishing rod of reality is forgotten by him. मछली मारने वाले डंडे की हकीकत को भुला दिया जाता है उसके ज़रिए से. As he daydreams, ज्यों ही वो दिन में ख्वाब देखता है, over the feats of the fishing rod of
ایتھوپیا. فشنگ راڈ کی حقیقت کو بھلا دیا جاتا ہے اس کے ذریعہ سے جب وہ خواب دیکھ رہا ہوتا ہے دن میں. اوور دا فیٹس آف دا فشنگ راڈ آف ایتھوپیا. یہ ایتھوپیا کے فشنگ راڈ کے مہارت کے تعلق سے. His loss of memory is really a tribute to the intensify of his enjoyment in the thinking about his day's sport. His loss of memory. His loss of memory. اس کے میموری کو کھو دینا. His loss of memory. اس کے میموری کا کھو جانا is really a tribute. یقیناً ایک خراج تحسین ہے to the intensity of his enjoyment. اس کے سخت دلچسپی کے لیے. in thinking سوچنے میں about his dead sport اپنے دن کے کھیل کے تعلق سے. he may forget وہ بھول سکتا ہے his fishing rod اپنے فشنگ راڈ کو. as the poet may forget جیسے کہ ایک شاعر بھول سکتا ہے to post a letter ایک خط کو پوسٹ کرنا. because کیونکہ his mind is filled اس کا دماغ فل ہوتا ہے with more glorious matters بہت سارے شاندار معاملوں سے. absent mindedness of this kind اس قسم کے absent mindedness seems to me مجھے لگتا ہے all but a virtue ایک نعمت کی طرح سے. virtue means نعمت. seems to مانے لگنا. glorious means شاندار. enjoyment مانے دلچسپی یا مزے لینا مزہ. intensity مانے شدت. tribute means خراج تحسین. loss of memory دماغ کا کھو جانا یعنی بھول جانا. ایتھوپیا ایک دیش کا نام ہے جو کہ افریقہ میں پایا جاتا ہے. فیٹس مانے ہوتا ہے کام مطلب شاندار کام. فیٹس آف فشنگ راڈ آف ایتھوپیا ایتھوپیا کے فشنگ راڈ کے عمدہ کام کے بارے میں وہ مطلب سوچتا رہتا ہے. ڈے ڈریمز کرتا رہتا ہے مطلب دنوں میں خواب دیکھتا رہتا ہے ان کے کاموں کے تعلق سے. I hope that you understood the translation. See you next video.